bunyi berdecit pada mesin mobil. Ada mobil keluhannya, mesin mobilnya bunyi berdecit. Setelah kami cek, ternyata sumber bunyinya dari fan belt. Kondisi fan belt pecah-pecah, sudah waktunya diganti. Jika dibiarkan saja, dapat merusak komponen lainnya, seperti alternator, kompresor AC, water pump, dan lain-lainnya. Langsung kita ganti fan belt dengan yang baru. Follow untuk info menarik lainnya.